virkilega verið að vinna með þitt mataræði og þína heilsu og farið í gegnum alls konar þjálfun og námskeið og lært að borða öðruvísi mat. Mjög vel. Já, getur þú lýst þig aðeins betur? Já, það bara það að ég hef náttúrulega lést og á einu ári er ég búinn að léttast með rétt 40 kíló, en sem náttúrulega felst í því að ég fékk hjálp og fór svo í framhaldi miðjan maí að Reykjavík og þar fór ég náttúrulega í þetta prógram og ég fikk að vera þar í 7 vikur. Af því að það sem þú lærðir fyrst og fremst var náttúrulega að breyta mataræðið og hvernig hélstu það að vera erfiðara? Já, þetta er náttúrulega allt sem heitir vani. Að menn halda alltaf, en svo þegar ára einu, þá verða það ekki erfið. Það er bara að hafa hugafærið. Farið í gegnum þessa þjálfun, þessi verkefni, nýtt mataræði og lést svona. Hvernig líður þér í dag? Mjög vel. Og líka alltaf spennt fyrir hverjum deg og maður verður náttúrulega miklu öruggari með sig. Því manni leið ekkert orðið vel þegar maður fann það sjálfur að maður var orðið þungur og átti bara erfitt með sig. Það var svona daglegar kannski eins og bara að fara á sáðestur, það var mann ekki sendilega létt eða slutt. Nei. Þetta er þetta tanka sem maður kemur bara að maður finnst bara að maður sé að koma núna kannski bara 10-15 ára eftir til marka. Það hefur verið í svona svipuðum spórum og þú og verið alltaf þungur og verið að hugsa mér langar til að gera einhverju breytingar og eitthvað. Ég þarf að gera eitthvað, þú varst raunverulega kornað ykkur þannig lagað. Hvað myndirðu segja? Hvar á fólk að byrja? Það bara að hitta læknir og ræða sín mál við hann alveg dættufalaust og fá hann til að segja því og byrja hann leiðbeiningu og jafnvel að tala við lífstilsráðgjafa líka svo í framhaldi af því. Það er það sem að við þurfum alltaf stuðning á einhvern hátt og í því felst að hafa fagfólk með okkur. Þegar við vorum að tala mat, finnst þér maturinn sem þú fara í dag, ertu ekki alveg ánægður með hann? Reglulega, mjög góður matur. Mjög góður matur? Það er ekkert að því. Ég tók brauðin á hana stúr og fór bara að borða svona eins og þegar grófara kollíka það líka sem ég borða af því þá borða ég alltaf grófara kollíka og líka bara eins og það ég fæ mig jógurt á morgun hérna. Það sem ég byrja á morgun þegar maður segir bara eins og það er einn brauðsneið lítil jógurtalla og þetta brauðsneið yfir eftir osti og tómat og þessi jógurtalla og svo kannski 1-2 mandarínur og þeirra. And you have now put the teriyaki and the oyster sauce into the oil, garlic and spices. Yes. The curry and the red and the yellow curry. And now we take our onion and red paprika. As you can find, the smell is very good. Yes, you're right. It's beautiful.